Matthai bung 9. Jesuh in mizengpa a damter. Jesuh cu lawng sungah a lut ih tili khatlam ral ih a khua Kapernaum ah a kir sal. Cule mizeng pakhat cu a ihkhun thawn Jesuh hnenah an rak zawn. Zumnak an neihzia kha Jesuh in a hmuh tikah mizengpa hnenah cun, "Ka fapa, zianghman phang hlah, na sualnak cu ngaidam a si zo," tiah a ti. Cule Daanthiam saya ṭhenkhat pawl in, "Hi pa hi Pathian thangsiat in a ṭong a si," tiah an ti aw. Cuti ih an ruah cu Jesuh in a thei ih, "Ziangah so hi bangtuk thil ṭha lo hi nan ruat? Na sualnak cu ngaidam a si zo ti maw, tho awla feh aw ti so a ol sawn? Milai Fapa in leilung parah misual ngaidam theinak thu a nei ti hi nan hmaiah ka langter ding," tiah a ti ih mizengpa hnenah cun, "Tho aw, na ihphah la awla inn ah va tin aw," tiah a ti. Mizengpa cu a tho ih a inn ah a tin. Cumi cu mipi in an hmuh tikah an thin a phang ih cubangtuk thuneihnak cu milai hnenah a pek ruangah Pathian an thangṭhat. Jesuh in Matthai a ko. Cuih hmun ihsin Jesuh cu a suak ih a feh rero lai ah siahkhongtu pakhat Matthai an timi pa a zung sung ih a to kha a hmu ih, "I thlun aw," tiah a ti. Matthai cu a tho ih Jesuh a thlun. Jesuh cu Matthai inn ih zanriah a ei lai ah siahkhongtu dang tampi le misual an si an ti ih hnonmi pawl in Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl an eipi. Farasi ṭhenkhat pawl in cumi cu an hmuh tikah a dungthluntu pawl kha, "Nan sayapa hi ziangah so hi bangtuk minung pawl thawn rawl an ei tlang?" tiah an sut. Cumi cu Jesuh in a theih tikah an hnenah, "A harhdammi in sibawi an hai lo, mina lawng in an ṭul a si. Va feh uhla ṭilva in thawinak pek ka ṭul lo. Mi zaangfahnak thinlung a si ka duh, tiah Ca Thianghlim ih a timi hi a tican va ruat hnik uh. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Rawl ulhnak thu. Cule baptisma petu Johan ih dungthluntu pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Kannih le Farasi pawl cu rawl kan ul ṭheu nain, ziangah so na dungthluntu pawl hmuah rawl an ulh dah lo?" tiah an sut. Jesuh in, "Molomnak puai ih sawmmi pawl cu ziangah so mopa a um sung ahcun riahsia in an um ding? Riahsia in an um lo ding. Sikhalsehla an hnen ihsin mopa lakhlo a si tikcu a thleng leh ding ih, cutikah rawl cu an ul leh ding. Zohman in angki hlun tlek parah puan thar an belh dah keel lo. Ziangahtile belhmi thil thar kha a com ding ih angki a tlekmi kha a kau sinsin ding. Cuvek thotho in zohman in savun thawl hlun sungah sabitti thar an thun dah lo. An thun asile savun thawl cu a kuai ding ih sabitti khal a zun hlo ṭheh ding ih savun thawl cu a siatral ta ding a si. Cu hnakin savun thawl thar sung ih sabitti thar thun a si ahcun siatnak zianghman um loin an pahnih in an him ding, tiah a ti. Jesuh puan a thamtu nunau nu. Cuih thu Jesuh in a sim rero laifang ah Judah mi lak ih bawi pakhat Jesuh hnenah a ra ih khukbil in, "Tubaite ah ka fanu a thi, asinain nangmah na rat ih a par ih na kut na suan ahcun a nung sal ding," tiah a ra ti. Jesuh cu a tho ih cupa cu a thlun ih a dungthluntu pawl khal cun an thlun ve. Culai ah nunau nu pakhat kum 12 sung besia zet ih thidok natnak a tuartu Jesuh dunglam ihsin a ra ih Jesuh ih puanzim kha a tham. "A puanzim te tal ka tham thei a si ahcun ka dam ko ding," tiah a thinlung tein a ruat. Cutikah Jesuh cu a her ih cunu cu a hmu. "Ka fanu, na thinphang hlah, na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti. Cuvete in cunu cu a dam. Cule Jesuh cu Judah hotu pa ih inn sungah a lut. Mithi topinak khuangdar tumtu pawl le minung hnok celcel ih an um a hmuh tikah, "Nan zate in suak ṭheh uh. Hi nunau nu cu a thi lo, a itthat a si," tiah a ti. Cutikah an hnihsan ṭheh. Asinain mi an suah thluh ve tein Jesuh cu nauhak nu ih umnak khaan sungah a lut ih a kut a vun kaih ve tein nunau nu cu a hung tho. Cuih thu cu a kiangkap ramsung hmuahhmuah ah a thang thluh. Mitcaw pahnih khua a hmuhter. Jesuh cu cuih hmun ihsin a suak ih a feh rero lai ah mitcaw pahnih in an dawi ih, "Maw David Fapa, in zaangfah hram aw," tiah an au. Jesuh cu inn sungah a lut ih mitcaw pahnih cu a hnenah an ra ih Jesuh cun, "Ka lo damter thei ding tiin nan zum maw?" tiah a sut. "A si, Bawipa, kan zum," tiah an ti. Cutikah Jesuh in an mit a tham ih, "Nan zumnak vekin cang seh," a ti ih khua an hmu thei sal. Jesuh cun an hnenah, "Hi thu hi zohman nan sim lo pei," tiah fek zetin a tiam. Asinain an feh ih Jesuh ih thuhla cu cuih kiangkap khua zakip ah an than. A ṭong thei lomi a ṭongter. Mipi an inn ih an tin rero lai ah midang pawl in khawsia in a polh ruangah a ṭong thei lomi mipa pakhat Jesuh hnenah cun an rak hruai. Jesuh in khawsia a dawi suaksak ve tein cupa cu a ṭong thei sal ih mi hmuahhmuah an mang a bang ṭheh. "Israel mi lakah hi bangtuk cu kan hmu dah hrih lo," tiah an ti cio. Sikhalsehla Farasi pawl cun khawsia dawi hlo theinak huham cu khawsia bawi in a hnenah a pek a si, tiah an ti. Jesuh in mipi a zaangfah. Cuticun Jesuh cu khual a tlawng ih khuapi siseh, khuate siseh a pal phah vivo. Sinakok ah thu a zirh. Vancung uknak Thuthang ṭha a sim ih natnak le damlonak phunphun a neitu pawl a damter vivo. Misenpi pawl a hmuh tikah khaltu nei lo tuu bangtukin rethei le awloksong ih an um ruangah an parah zaangfahnak tampi a nei. Curuangah a dungthluntu pawl hnenah, "Rawl khawm ding tampi a um nain a khawmtu ding minung an malte a si. Curuangah rawl lak ding neitu bawi hnenah rawl khawmtu ding milai tampi thlah dingah thlacam uh," tiah a ti.